Keychron Q-Series, sebuah mahakarya dari Keychron yang memungkinkan kita build dan custom sebuah keyboard premium dengan harga yang terjangkau. Hadir dengan dua model, Q1 dan Q2, dengan perbedaan utama pada layout keyboard. Keychron Q-Series, sebuah wired keyboard dengan south-facing RGB light, gasket mount design, CNC aluminium body, screw-in stabilizers, hot swappable switch, dan fully programmable lewat aplikasi QMK VIA. Pilih tipe barebone atau fully assembled, knob atau non-knob, dan datang dengan pilihan switch Gateron Pro Switch. Dapatkan Keychron Q-Series hanya di PT NM Tindo, terdaftar di DJ Postel dan memiliki garansi resmi full service 1 tahun.